Phat pha kipa um tah. Tuni nikho jong tobang sun pha eimusah uva Hatchungnung Pathen thangvahna sangpen kahin pe masa in. Tuni nikho jong mi hijatpi Pathen in eipui khom uva, thanom tah a ama ivahchoi khom uva, tao khom dinga mi hijatpi ihung khom thei jal uvin avelin Pathen kahin thangvah in, nangho jouse chunga in kipa thu kahin seiyin, amuna ho hen lang, online a pang ho hijongle, Jesu Christa minin kangailut nau chu ina hethem uvin lang, taona mang khom ding hijongleu hen, tusun phat in Pathen in phat kilem tah phat pha eipeh u hi, phat chomkhat athua kihoulim khomna inei diu kanom kit in. Amasapen in Pathen thuhing Bible chang mun khat kahin simdoh nom in, Matthew sunga, Matthew bung 7, chang 15 a kona 20 chan kahin sim ging nom e. Athupi chu thingphung agan akihe. Kelngoi von kivon a, asunglam la ngeihang tah hi themgao lhem naheng uva hung ji ho chu kichih thei jun, amaho chu agao a nahet jeng dingu ahi. Mihem in lingphunga lengpi ga alo a, ahilouleh meithai sil tholinga theichang alo ngai jem? Hiche bang chun thingphung pha jouse aga aphan, thingphung phalou chu aga aphapon ahi. Thingphung pha a aphalou aga theilou, thingphung phalou a jong apha ga theilou ahi. Thingphung aga phalou chanse chu kiphuhlhu a, meiya kiseplut ji ahi. Hijeh chun nanghon amaho chu agao a nahet dingu ahi. Pathen in thutheng isimdoh ibonchauva in phattheiboh peh uvin tin. Seiding sah ding tam mama jengin, hoilanga patna, hoilanga hi ipi ti chai diu ham kei jong kalung akham mama jengin. Ajeh chu tulai deh deh hi inam sung uva thu dang dang sangin GMFDI thu akitia le muntin social media, WhatsApp group, YouTube lah hin ana sa lheh jengin, alangkhat a Pathen thilgon ahi tin kala in. Hiti hin nasatah a khuliu a ichan gei ham khat ahin hol inga, mi jouse na a ahung lut soh a, GMFDI, GMFDI ti chu amit a kip alen neo in ahin het chai phat le hin, ipi ham ti chu Pathen thutah hiche sanga ahin phondoh be ding ahi. Tuhin maphon le GMFDI hi a full form he nailou jong um di chu. I by heart nailou diu ahin. A ministry a um ti bukim lou, a member ho jeng jong hesoh nailou um ahin. Achu lungkham pou hitin, hesoh kei phat u le thil kicheh khat vang chu hung um teitei ding ahin. Kagel a le thupi kasah in. Tuni nikhoa hibang se thusa lasa um ta, iti dan a nahopi hi kham butbut louva, mi hijat pi nahung teitei u ham kati le, kalung adong in. Hichu eiho kikou jeh le, eiho program gon jeh hilouvin, Pathen program, Pathen in nakou a, nasunga kiguijopna nanei Lhagao Theng Pathen chun umthim theilou a nalha a, thil dang ho jouse sanga namu sanga nangai sanga namu chet jeh a chu, koin ipi sei nang, ipi thu ging khan nang, jumna le jachatna thei thil tampi um jongle, hiho jouse chu napal galkai a, hingjing Pathen, na Pathen dihtah kom nabel ahi, ti hi tunin kamu chen in, nangho jal in kei jong kakitilkhou vin, nangho jal in Pathen kathangvah e. Tunia masapen a kalungthim a um chu ipi ham tile, Pathen in eikou nau o hi ahina bang tah in ja lei leu hen, tuni nikho hijat lomlom hi chulai muna itaokhom diu jong katahsan poi. Sotna hiche taokhomna hi tang ta mai thei hi. Ngauvin ti jong ngailou ding. Ga pho pho jong ngailou ding, ga mama jong ngailou ding ahi. Achu mihing lungthim ahung lut tah jeh a chu hichan a hi ilou chal jeh u le, ikichehsah u, ikihetsah jeh uva hi, iphat u hi kibot chul ahi kati nom in. Hichun eiho jong hi khuti tah bol ding helou lomlom le, amo thanop dom a, chulai hi gakimo chi khom khom ahipon, ilal tauvin, ichol tauvin, lal utin chol jong leu hen, itan theilou nau le ingah theilou nau chu Pathen thupeh ijui jiu ahin. Pathen in eikou nau chu ahahsa lou, ihet uva, inampi uvin. Ikilah lut uva, accept ibol uva le kichai jeng ding thil hi bou chu. Chulai hi ikitin dan khau hin akhoh lheh jengin. Nam natong ho, nam kongtol ho, akou a ahoupi a. Ngailutna neitah in, kitah tah in, thutah in, nam ngailutna dihtah, Christa kona ngailutna pangin, nam natong uvin, ti hi thupi hegom tah a sei dinga. Kahou lhacha hon, ka lhagao mang ding nakhohsah pouve. Na nam sung uva, lhagao mangthai ding asang ja nakitol tan, hiche ho khu koi mopohna ham, nangho mopohna kapeh hilou ham, iti dan a namu lou hitam. Tahsa lungngaichatna, hou ding, minthan ding, lit ding, lal ding, nakisah boipi uvin. Hiche kah chun anoi langa lhagao mangthai ding atam val tai, hiche ho kave ngam poi. Vannoi lhatdohna dinga keiman cross chana gal kajo chu ngailutna gal kajo ahi bouve. Hiche ngailutna pang lou a chu lhagao mang na ngailut thei lou diu, na mat thei lou diu ahi. Hou lhacha ho thupi ahi. Hia chu ngailutna neitah a ka lhacha na natoh uva, kei lhacha alenpen chu akineosah penpen ho alenpen ahi ti chu. Pathen in degree title avet lou jeh in Pathen kathangvah e. Lhagao buh matna ding le lhagao buh ho nodohna ding le damlou taopehna Pathen in degree avet lou jeh in Pathen kathangvah e. Pathen thupi ahi. Pathen in inampiu houpina ahi. Na gamsung u mopohna Pathen in apeh gam ngah a haosa koi ho. Gamsung nasubuh uve. Na khuchak ho toh nakihouto uvin. Aphanai nakiti uvin gamsung nahong uvin. Sum ngaichat jeh in. Muchi thenglou natu uvin. Gamtheng kapeh ho. Gamlen tah ka-op khum a katoupha a. Kangahpehna ho mun chu nasubuh gam tauvin. Keima Lhagao Theng ka-op khum thei tapoi. Hiche natu ga ho chu natu nachate chung uva achu in, nangho mama chunga achu in. Atia le tuni hi mu thei a kilang ta chu. Rehab center jong tam mong mong, aum jou lou jong bazar lah a, chin tup jou lou, lo tup jou lou. Mu thei a tampi kilang ta chu Pathen in kave ngam poi ati ahi. Natu nachateu chunga achu e ti chulai a, taona hung kaboipi ho mei mei jong tijat nom e. Chapang chacha, kum 15, 14, ti ho po pan a jong brown sugar kiti ho bol u ta chu. Anu apan jong helou, ai college chi, school chi puma jong abol uva le koiman hetalou. Aman la bei a bei ati chu, chi ho chu hoiya hung kon ham tile product chu, eimi ho maman, ikilho so, ilho gau hita chu. Hijeh chun keia kona phattheina chang thei ding na namsung uva natu nachateu hi alhom e, aumpoi ati hi. Pathen a kona malsomna hi natiuvin sum le pai nadon ho chu keia kon ahipoi. Keia kon joh phattheina chang dingin kigo uvin lang, na gamsung kisuhtheng uvin lang, na tahsa u na lhagao u kisuhtheng tauvin tia Pathen in thupeh einei u ahi. Hiche chu, ka maicham phunga, soma maicham a nahin choi kit uvin, natoh uvin, ka lhacha hon jong adat khan pon. Atheng, atheng lou, abuh, abuh lou, det khan louvin, sum ahi popo le, atam popo le, nakipapi uvin, nalhan uvin, ka maicham phung gei gei in nasubuh tauve. Chu jousea kona kisem thah dinga Pathen in thupeh anei, inampiu avil a. Hicheng bou chu ihung peh uva, ihung seipeh u ahi. Mipi ho jong kingailu uvin, abung abung in nakikhan uvin, nakingailu thei pouvin, nahoupau Pathen kei khat kahi bouve, nangho jong lungkhat pouvin. Hiche chu ihung seipeh uvin, henge Pakai iti uva, adih e iti uva, ikisem phat uva, ijui uva le, ni hijat hi, Israel muna itao khom diu hi, ngai ponte kati ahi. Tunin hiche chu, aching athem. Hou lhacha lamkai kineppi um lai lai, anil kal le adoudal in apang tan, Pathen thusah maban a chal thei tapon, akiding dan tan ahile, ni hijat pi hi, eihon jong hahsatah a genthei tah a, Pathen in hiche gal eisatsah uva, tunia hi, ni hijat hi, pan ilah u ahi ti pa hi, amasapen a iga seinom u hintin, ponat um mama jingin. Hia chu, aga kihe ding ahi, ti Bible a imu uva. Toh lhona chu tunin veleu hen, eihon jong kicheh tah a het thei tah diu katahsan in. Tunia hiche lai muna natong le ithilgon ho le ikimansahna ho hi mihem idea, mihem a kon hile tuni chana hi chejom jou lou ding ahi. Thulhung hung um tilin anil kal hoa kona, hou lhacha kineppipi hoa kon, tamtah a kona ana kija chu ipi ham tile, apom thei lou u ahi, hitabang thilsoh thei ding ahi. Hichun ahethem ho le chang tampi aumin, nam lamkai jong aumin, hitichun kibung khatna tabang, tahsan jal in atahsan, atahsan lou hin ikikehsuh uvin. Doctor pa jong hi Pathen in amangchan nasatah in ama jong acholpi mama jingin bolthei chan abolin. Kahet khel lou le, Reverend Pu Hemkhomang toh voice a kihouna hon record kangai khan. Achaina khu ama jong sei ding ahe deh pon. Che dinga chu ama jong kihou lha hon ahin, tuchan apatep le asei bangin ahung deh pon. Hichea khu ipi ham tile, ve poupou leu hen, atamjo lunggel le atamjo thusei chu ipi ham tile, thipbeh in ve poupou leu hen, Pathen a kon ahi louva le sot lou ding ahi, ti hi first step ana hi chu. Pathen a kon ahi louva le chomkhat jou le hung lhadai intin, hung lhadai deu deu, mi hung lhom deu deu intin, hung lhadai intin, ihet man louva chu chomkhat louva hung mit ding ahi. Dih jong dih e, hiche kisei hi. Bible a kon ahin na. Thudih thutah ahin. Pathen a kon ahi lou le hung mit pai ding ahi. Don don angai poi. Hinla, hiche chu ideh deh uva le Pathen a kon ahi kha, khat tou hi kha le Pathen toh kideh hi bep ding ahi ti chu Bible a chu na. Hia chu thipbeh a vet ding ahi ti pa hi first step ana hi hin. Tuchan hi thipbeh a avet u ti tabang ahin na. Tulang lang ama thip talou ahi. Koi thip mala la khung leu jeng ahi. Bil saliva kingai ahin na. Achu, Pathen mina kithoa, kingai a, kithoa hita chu. Ahi chu, eiho hita louvin, eiho pau Pathen adeh u hita chu. Hitia chu ilah lou uva le, mihing gam a ilah uva le, tuchan hi, hoilanga kithip khin khen dem. Kihouna hi thipna thei talou ahi. A limit cross ta chu. Personally a kihouna jong um ta chu na. Pathen thua kingailut jeh a, kisuhdih nom jeh a kihou khat um intin. Kinoisena mong mong a, akina tabang a, kichallenge toh a kihouna khat um intin. Thu ho hi, a word thuchang kiman ho, eipao lah jong, athu penpen ho hung lengdoh ta chu. Kaja kha lou lou, kaja tan teng. Pathen mina boi tho ei bouvin. Ivetna le, Pathen a kon ahi dan chu photchen thei mama hitai kati ahi tunia hi. Chapona kasei ahipon, taokhomna mun gal laitah in chulai mun kiva, ana kimang pon. Hiche lai sang sanga, eiho jong, mi tampi ina che jiuvin, Wall of Remembrance muna jong chun. Nasatah in mi tampi pi taokhomna ho, lamkai ho tohgonna noiya, ana che jom jinge. Munpi umtah i lamkai ho, KCLF ho tohgonna noiya jong, taokhomna mun muna ana gong jing uvin, thupi tah in. Che thei chan, chulai muna kona jong, ache i um jing uvin. Mi jong atam thei le. KNT tah tah kiloikhomna chom chom hin amun amun a hi jo chan a hi taona vang hi i gonna, ina mansoh kei u hin na. Lam chom chom a kona, ache jom jong um maithei, atang jong um ta maithei, i ga gel a le. Hinla, tuni chan geiya, kiling lou, kikhel lou. Nisih chu ahahsa e tia, kahet kei lou le hapta a an chun uva, weekly, abana monthly tia hung kichun chun jong um da lou ahi. Chulai muna vang hi i kipat uva pat a Pathen thusah a kona i hung kipat uva pat a, tuni nikho chan gei, nisih a tang lou a taona hi adai pon. Hallelujah. Nikhat cha tang kha pon. Tuni hi Pathen mapuina jal a nikho 851 alhing tan. Hichan gei hin pui galkai u chu, hiche Pathen a kon ahi ti photchetna. Hichan gei eidin, eipuitu chu Pathen ahi. Ti tunia, Pathen loupina ding a iphondoh u hintin. Ami ho chunga ichapo nau le thil dang a kasei ahipon. Thutah kasei ahi. Ani khu kikhel ham la kahepon, adang ho hi mu thei in, kei potdoh lou ji ham la kahepon. Atamjo hi um talou tabangin aumin. Mu thei in aum tapon. Ahile, chomkhat kah lou a hung mit ding ahi kiti hi mihing lunggel a chu, lhakhat jong, ahile hat tah le lhani, lhathum jong che ponte tina ahi chu. Koi hung ajou ding. Ajou ding ama le program hin gong hen kati chu. Chal lha jou am veu te na. Chulai jong ihon igon u hilou pi a. Evangelist nu kei chulai ministry committee ham ahilou le langa lamkai ho in program kigong a, lekha kihom a, na hung kikou hi a, ni jat, ni jat i tao diu tia program i kisem u hile, tuni nikho chan gei hi i che jom jou lou diu chu. Mihem gon hile tuni chan i che lou diu ahi. Pathen in, Pathen Lhagao Theng dihtah ama tah in thupi anei a, i jui u ahi a chu. Che cheh cheh hi chu. El cheh cheh, nom cheh cheh. Hia chu mihing in agondoh jou lou ding. Gal a kona asung thu, atuina pa tep kha talou. Mihing tahsa thu mitvetna vet dinga, mihing chihna vet dinga chu gal a kona teng le hithei lou. Kikhen kha thei lou chu. Thip ding hung dailha ding iti pen u chu. Akum ahung che tan, anikho ajaja ahung che tan, kum ni val jen ihung galkai tauvin. Nom isa cheh cheh jingin, mi jong apung cheh cheh jingin ahile. Alungdong ho ding le, amaho dinga chu ma thei mama hi. Lunghan um di dan dan chu, thangtom jong um di chu. Pathen thu hi, ka sopite ho. Joseph chu asopi pasal 12 lah a, alhum pen ahin, Jacob in ateh langa achanei ahi jeh chun, angailu dehset chumin, angailu tumin, sangkhol chom beh, sangkhol cholin athumin ahile, athum lou sese chun engse a, adou u ahi. Hia chu Pathen Lhagao thumna chang ho chu thum lou hon adou ding mong ahi. I vangphauvin, tuni hin, tu chunga Pathen Lhagao Theng in, 25 December nia Lhagao Theng in a-o a eihoupi nau hi mun themkhat kahin sim ging nom in. Hiche hi ana lungdong jiuvin chulai mun a isim teng ule. Khatvei chu koi ta. Thanglensei, tua nasim chu ipi ham, hoilai bung chang ham, ati chu. Bible a umlou pi nasim ham, ai. Ipi bol ding nangpa chu ikiti chet chet jing chu. Nal kasah dan chu. Tua kahin sim ding hi, ana hethem lou hon, Pathen Lhagao Theng in inampiu avilna a, Lhagao a ngailutna a-o a eihoupi nau ahi. Hettheina dinga, kichehna dinga Pathen in Upa Mangneo amangcha in hiche hin sutoh dingin. Hiche Upa Mangneo le Doctor Hegin kitho a, achombe a kona source alah hon a, ahilou le amani ngaidan ho asem hon a, Bible thah khat asem got hon hilou ahi. Chulai a Pathen in kamchanga eihoupina pau chu, athu chu simthei dinga angai hon a, kitoh chat chat a akisei pa chu ahin tahdoh ahi bouve. Hia chu akicheh theina ding le, ihettoh theina dinga, asimnopna dinga chu, one, two, three tia hi, a sentence dungjui a ahin goltoh thu ahin na. Abung achang ho la, kitahlen na ding thu umlou ahi. Sagina hi hin sim masang katin, tahsa mihing lungsuhtoh a kikhopna hoa keima kalung alheipon, tunin keiman nalung u kamuchen tan, nangho a kipana kamu tan, hiche keia kona van kipana nachan u ahin, leiya kona kipana ahipoi. Hallelujah. Achang ho ni kihet u chu, tunia hi. Ipi jeh a mitlhi long chut chut a katao thei ham kin kakihet chu. Ipi jeh a lungthim kipana, lhagao kipana kanei a, lungmong tah a Pathen kathangvah a, lungna chimsetna lhagao la kasah a, mitlhi long chut chut a katao thei a, chimlou a, tanglou a, thanom cheh cheh a iti dan a hita chu pan kalah kachu ti tao tao jing hitam. Ipi a niseh a kahung thei ham. Hiche chu hoiya kon ham, hiche lungmonna le kipana chu hoiya kamu ham, tile leiset a kon hilou. Mihem koima chan a pe thei hilou. Van a kona, van Pathen a kona, kipana le lungmonna ichan u chu, kachan pa chu, keiman kakihet chu. Nangin nakihet nahi. Hiche chu mihem koiman a pe thei lou ahi sopite ho. Pathen a kon bou. Choh thei jong hilou. Mun danga gahol a gamu thei jong hilou. Aman tampen van kipana. Pakai a kona lungmonna chu changa ahitauve. Hallelujah. Hiche chu chang thei lou ho chu lungdong ding mong ahi. Lungdonna ding aumpoi kati ahi na. Chule, Inop nop isei uva, inop nop a i-eu hi kichat um tah ahi, tunin athah in kigel pau hitin. Pathen lunghanna kisodoh kha diu hi kichat um lheh jengin. Chulai a hin Pathen kamchang soh a kon mama. Chungnung Pathen in, chuchu a-o a aman ngansena chan ihung seipeh tau chu na. Laikhak ho chuchu ina boina jiu, eiho vang iboi pouvin. Pathen in hiti hin asun e, Vo Diabol, vo keima dou jinga, lanna ding bou lungput pu jing Diabol, ana ngai jouvin, nangho nakam u hi keima dehna ding jeng le keima douna ding jenga naman tah jeh in, tunin keiman nachunga galvon chu kalam tan, kavantil thahat Michael in achemjam panin, achemjam toh gal kon dingin, achemjam apai sungin akoi tapon, hiche chu ajotdoh tan, lapsan akoi tan ahi. Ngai jouvin, ajeh chu nangman keima dehna ding jeng le keima douna ding jenga, kei jong hi mihem le vantil tobangin neigel tan, Pathen chu Pathen tobanga kigel talou, inop nop a, eihon kihilgu, inop nop a kidem a, kisei a, kideh hita chu, hia chu vantil khat tobang le mihem tobang khat meimei neigel e, kei hi Pathen kahi tina hi chu. Neigel tan, hiche jeh chun tunin nangma chung le nachilhah chunga keiman suhgimna beitheilou atonsotna, suhgimna chu hiche nachunga lhung dingin, hiche lekha jol a hin keiman kasun tan, ven, hiche nangho kamite jenga jong tahsan lou dinga lungputna alungsung uva na natong tan, vo Diabol, tunin nathaneina hi kichai tahen. Veuvin, O mihem, natilkhoupa chu koi ham? Mihem ten ana kingai phat ute, kanam mite ho. Nangman nahepon, natilkhoupa chu tunin nangman kamelma ahi natin Diabol chu napanpi tan ahi. Hijeh chun nangma jong natilkhoupa le napa Diabol banga kichatna a, lunghemna a, hoisatna a, nahin phah nikho le keiman kanuisatna, totna kahin nei ding nahi. Da umtah, kichat umtah ahi bouve sopite ho. Chua hi gel a le, ijat jat na um tai. Ikichih thei mama u ngai tai. Anoi langa neokhat kahin sim ging nom um kit in, 41 langa hin. Hiche veuvin, keiman nam khat chu kalhen tengle gal anei ji ahin, veuvin kami Israel ten jong amaho tahsa kacha kalhen mi ahi jiuvin, tahsa gal anei uvin, ahin nangho vang tahsa jong lhagaova jong ania kacha nahi jiuvin, tahsa jong gal nanei uvin, keima napau thahatna jalin najou tauvin, lhagaova jong gal nanei uvin, napau keima Alpha le Omega Hatchungnung, na Pathen u keiman gal kajo ding ahi. Ajeh chu kalhen kacha tahsa bou nahiu le tahsa bou gal nanei diu ahin, lhagaova bou nahiu le lhagaova bou gal nanei diu ahin. Tunin nanghon veuvin tahsa le lhagaova kacha nahi jiuvin, tahsa jong nanei uvin, lhagaova jong nanei uve. Kicheh tah a Pathen in eiseipeh u tahsa na. Tahsa gal jong inei u, lhagao gal jong inei u. Tulai tah lhagao gal sat deh ding nasa mong mong e. Alen aneo, akhangdong, khangdong lou, thum lou. Ama hi kimu thei hen lang hile, dup chet chut le kilom chan. Ahivanga, Pathen in, hiche gal jou ding chu keima kahi ati sila. Hijeh a eidinpiu chu Pathen ahi. Chu, ahin hiche vang gal joupa Hatchungnung napau keima, hiche ani a nachung uva kalhen le kangailut kachate nangho ngailutna in ani a gal kajo ding ahi. Veuvin, nanghon nakihetchen pouve ati bou chu. Eihon nakihetchen lou piu va. Thu ahung hagin ji behseh phat le, kate, hi di ba, iti di ba ti. Hung ngui man ji chu. Hijeh chun nanghon jong nakihetchen pouve ti chu. Ikihetchen lou chu eiho jong hi. Ama, hoilam khat le khun, ahu, oi, namu ti ti hi. Kihetchenna nalhasam ji ta chu. Hichu Pathen in namu hen, nanghon jong nakihetchen pouve. Ati hin, Pathen in thangvah uve. Kicheh tah in Pathen in eiseipeh uvin. Eiho dingin lungboina ding aumpoi ti chu tunia athah beh a tahlang u hintin ihet diu chu tahsa lhagao. Tahsa lhagao hi kitoh thei himhim lou ahi ti hi tunia athah a igeldoh diuvin kadei. Keima lhagao kahin, tahsa le lhagao va ihou ten ihou ding dol ahi ti chu la. Hia chu tahsa thu lunggel a hung lut popo le lhagao thu toh, Pathen thu toh kitoh lou hi jeng. Tu chungin jong imit tah in imu chen uvin na. Ipi jeh a chomkhat pi hung khongai ham ti chu, lhagao mit le lhagao lunggel neilou ho dinga lungdon um tah hita chu. Ka nuijat tah khat le nom kasa tah khat chu ipi ham tile, mi khat hin hapta khat le message khat vei vei hin thot ji chu. Tunia ana vet mei thei chu. Hei, Thanglinsei, ahin ti ji. Kang cha cha saupi jong hilou na. Anop cha bep khat khu. Ahin sei ji a. Midang hi ka houpi lou, pesa ama vang khu. Bol le ta ka bol kit hi. Ama jong hi langkhat a ka pachat dan ipi a ka donbut vang a thip chat kit. Athipna ji khu kin sei ding ahet lou hinte kati. Ma point chat chat a kan khat khu. Oi, ipi thusei le, ken kan bol chu kha hi chu. Nom lou hi, koima thu chi lou hin. Thip chat na vet jin. Alungdong thou di chu. Ahivang a chu, ahet thim a thip hitam kati le. Ajing hapta le, khat ahin thot kit. Keini ka kikhen thei lou, tan thei lou, relation nal kasa dan. Chan khat ahin thot le, ken saupi pi a lom lom a ka hetpi le. Yo, buipi sung kha ta ka lut ham vang ka hepon na. Adei cha bep khat ahin le thot jin. Ka gel gel le tu langa ka le lungset. Nong kisei hon ding ahi. Evangelist teni kineppi tah a na kinei hon a, hibang a na kitahsan hon a. Tu lang langa na thilbol hon jouse ka pom in, ka na jui in, ka tahsan dan nan. Tua thilha na kilhep lhahsa na zero na kiso hon vang ka pun a mong mong e ti chu. Alai na le in thot jiji hin. Ka hilchen jiji. Ahet thim thei dem ta hi. Ka houpi le, ama hi, na kong vu lou la jao hen tin. Vu but ahi pon. Ka lunghang behseh a, jan lha khat ven lha chu. Saupi pi a ka houpi a. Achaina chu, tukal thu na het nom a le, nin dong in nang, a khoti lou a le, tukal nin nung houpi in ka tin. Alha si diam ka hen. Keini kikah ho. Chom beh khat kihouna kha nia. I gel a le, ka sei bang chu tahsa le lhagao chi bom thei lou dan pa hi na. Kichi, ipi sei vang a, manto thei lou, manto thei lou chu. Achu John langa khu i vet na le, John bung 3 chang 16 khu vannoi chimpha tia hi, i baihat soh keu chu. Ajeh chu Pathen in bang a vannoi angailut hin koi le ama tahsan chan chu mangthah lou tonsot hing tum lou nei thei a chapa chang khat ape tai. I baihat soh kei. Abul lang ho kidon behseh lou chu. Nicodemus toh Pakai Jesu kihoulimna hi chu. Na, i het diu ahin. Hichea khu i vet na le, tahsa le lhagao. Pathen chu tahsa chihna a hetdoh thei, mudoh thei hilou dan kicheh tah a kilang e. Jan khat Jesu henga gache a, aga houpi a, thudoh aga nei a, aga patep a. Nang hi chunga kona hung hol a Pathen khat hi bouvin nate, khuti lou le, thil kidang nabol ho pi hi. Mihemte koima chan bol thei lou dinga. Pathen nahi ham nahi lou ham. Akam tah in hung kiphong le ti hi chu. Mihing lunggel le Pathen lunggel le kibah lou dan. Henge, kahi, kahi poi tia donbut lou chu. Tahbeh a ipi nahi ve, nangho koi hile apengthah lou chu van gam lut lou ding ahi, anti peh a le amat thei talou chu. Lhagao thu ahi phat na, tahsa chihna, aga kimu peh a chu, lhagao thu asei phat na, hethei mong mong talou chu la. Ahet thei lou, iti ahil vang, aseipi vang helou. Aman tahsa thu jeng a la chu. Iti mihing khat chu, anuai sunga kona hung peng a, hung seilen a, ateh nung teng le, apilhin nung teng le, anuai sung mama lut kit na, hung peng kit ding ham ti chu tahsa hi chu. Ahivang lhagao a i pengthah diu, van gam i lut theina diu pa chu ahil hi chu. Hijeh chun tunia keihon kamu, kahet, kajah u, kaseipeh uva, nahet lou uva le, natahsan lou uva le, iti ding ham. Iti tah na nangma la, Juda houhil khat hi a, iti ho thudoh le nahet thei lou mo, ta. Iti ahil vang a hethei mong mong lou. Kho cheh cheh. Kitoh thei lou chu na. Apummat toh thei lou hi. Hiche chet chu hi chu ta. Masanga gamthip a Mosi in gul adop banga, ipi jeh a gul adop sai di o. Ipi jeh a gul adop ham Mosi hin. Ha? Ave hon damna neina dinga adop sah chu la. Hello? Ai, chulai ta, tulai, eimite kan geldoh chu. Eimite jong kihile. Hei, ve hi vo, gul ei vo ve. Gul chu Satan lou vo. Iti diu chu. Pathen a kon hile, vakhu lim ham, es. Cross lim khat beh hoi hi jongle hin sui nang chu dom le kilom hilou. Kichi thei vo ve hi vin. Gul lim ei vo ve. Gul chu Satan hilou ham. Pathen in hil jiu chu eimiten na. Gul hile, tang hile. Athupi. Apipan apipi chu api hi jeng ahi. Ahi chu ama khel a thunei dang umlou chu la. Gul hihen lang, tang hihen lang ipi hijongle Pathen thupeh ahi, tia tahsan tah a, Pathen thupeh nina ve hon damna nei ahi. Hallelujah. Avelou ho chu damlou hi chu. Pathen nop nop manchah ti. Hiche bang banga chu mihem chapa hung kidom sang ding ahi ti chu, gul adop banga chu, hichea khu i by heart pau kha. Koi hile ama tahsan chan chu ti hi chu. Iti ding, mangthah lou ding. Tonsot a hing ding, ati ahi. Hia chu, tahsa toh lhagao pa hi, akikamat theilou dan. Tahsa chihna le, tahsa lungmit a, Pathen lhagao natoh ho le, Pathen mi ngailutna, Pathen lhagao dihtah pa hi mu thei hilou dan. Leiset tahsa chihna kholdoh thei hilou dan pa chu. Tunia, iga seinom u hintin. Hichun iboina pipen u hi ipi ham tile, atamjo hi Bible a kona pansa itou muna, amuna patep ding golouva, Bible chang iphet u le. Phana chu, a Bible chepi jui hi jeh uva chu Bible a kiveng ho chu alou thei abol dinga lom ahin. Hijongle ibol dinga lom pa hi, ibol chamkim jou lou ahi kati nom ahi tunia hi. Abol chu ibol u, ibol chamkim jou lou kati ahi. Joel bung 2 chang 28, 29 langa chu ivet na le, ni nunung teng le, Pathen in, ka lhagao kahin buhlhah ding ahi, ti khu kicheh tah a imu diu ahi. Akhotia le thilsoh ding, tu khonunga thilsoh ding ho jong chu, Pathen in ana masei, themgao ho a kona, kicheh tah a Bible a um ahi, aumpoi, kiti theilou ahi. Hia chu tulai iboinau chu ipi ham tile, aboi hon akichatnau le akivenna pipen u chu Bible chang tampi um ding ahi. Jongle chula chun khat hin tahlang inge kating. Matthew bung 24 chang 23, 24 langa khu, khat touvin Christa hi koma khu koma aume ti jongle tahsan hih un. Kicheh theina dinga thugahna hi chu. Ijeh inem itile Christa lhem ho le themgao lhem sohdoh intin ti chu. Hia chu, hiche lah a chu, alhem jong atah jong hung um ding tina hi chu la. Melchihna loupi le mu kidang thil tampi loupi tah tah ahin vetsah diu ahi, ati chu. Adeh dia lhenchomte tah jeng jong ahin lheplhah diu ahi, atia le mo kichat u ta chu. Chipi hi kicheh ta hila. Jeh em tia imun a thilsoh khu cheh ta hila, tile kitoh chan hi chu. Lhenchomte hijan, alhem lha tauve, atia mo khu ni ho mangthai a koi kit u ta chu. Amo ni ho mangthai a koi u le. Eiho na mo khu Pathen thu, Pathen ngailutna muchen theilou a ikoi u le, ikivet to le, tahi, game hi, kikala cheh cheh, kikala cheh cheh nai le. As, ikikhih cheh cheh u ta chu. Amahon, ei, ava mang ho, atia. Eiho hi, lheplhah um ho ikoi kit u. Eiho hin, ei, nangho amu theilou ho, eitiu le imai koi kit lou, imai kikoi to lou. Hia chu kihou le, ngam sit sit jeng ta chu. Hia chu deium lou pen chu Pathen thu a hitia ikihou uva, ikimuda pau hi. Ibol khel len pen u le, deium lou pen hi namsung uva na. Pathen hou cheh hiuvin, Pathen chate hiuvin. Kihou to mo nom lou chu. Hia chu hung uvin, hung uvin. Kihou to utin, ahilou le, vekhom utin, ngaikhom utin, patep khom utin. Chulai ihet diuva deisah um tah khat Doctor Pu in ahin pe, hin sim pei nge, ajeh a kasim ho ban jom toh kitoh a, ithu toh kitoh dinga na. Ihet diuva poimo tah. Hiche tobang thilsoh kavil nau hi, keima loupi tah a mu thei a, nangho pui dinga kahung kilah kit ni kahse a, akhang akhang a um kit talou ding ahi. Ahung um kit jongle, hichu alhem hiding ahi, ti ana he uvin. Hallelujah. Chu um ding ahi, ti iseipeh uva, um ta, aphat toh kitoh a. Ahile, hiche um lah a chu, atah jong alhem jong um ding tina ahin. Hiche hi, atah keiya kon mong thilsoh ahi. Hiche tobang adang aum popo le alhem tina ahi bouve, ti ana kihet uvin tia Pathen in angailutna hochang tah a eiseipeh u ahin. Pathen ithangvah uve. Hiche chu hi, sopite ho, tunia iboinau hi. Hia chu hiche ichesah pei uva le ipi hung soh dem ti hi ken kalungkhamna pen khat hi chu. Tunia hi, hiche itol pei uva le hiche lai muna hi houbung khat phudoh ding ti hung lengdoh ding aum kit. Ahilai houbung phugotna mong mong abul a pat a umlou. Tuchan a jong. Moreh langa kon atah ham alhem ham. Hoitah vet ding kati le phat jong aumpon. Vet jong kavet nom behseh hin. Isopi pau Khaipu kiti khat ahung eu eu kit in. Tulanga hi thip hitam kahe he. Thip lou. Nasa tho chama jong khu. Kisong teng kit ma he. Hoilai a ipi ichan a kajil ham vang chu kahe na kisonpi mama jing in thil jil khu. Ajilna mun ho, akaina mun ho, het nom um leu jing hin. Khuti momo hile jong kihambol tenga gajil mo ahipon na. GMFDI mun a khun Bible jil sang khat beh um le, o, ati sa. Kihoupi thei khat beh um le kati e, ati sa. Nal kasa behseh a, nui ta kanui e. Ama e hoiya um a ipi natoh ding ba. Boi, hotel a bol e. Ahi jongle kipa men a. Min a kihinsona dinga hotel a bol thei jongle pachat na men. O, kei chun hoilang, hoilang a ipi kajil a, ipi bep matoh ham hoilai office a. Hoilai lamkai ham ti chu. Koiham khat pa thusei kitho le, kana ja thim kei. Kaja mo e tina ahipon na. Athusei dan pa chu kati. Hilai a mi asang ajat hilai a. Aching athim, theologian iti jongle, doctorate chai jong jat nam khat um ahin na. Master chai jong tampi um ahin. Kei hi nai le Calvary College a kagajil ahin. Pathen a kona direct pa hin kei. Hia chu, theology langa sei dinga jong chu, chutabanga musit lomlom thei ihi lou pi uva. Hou le cho jong na, kham tia mi, ahe chi ahiuvin. Akhop tia degree lang iti jongle na. Um soh kei ahin, doctor jong um ahin. Ita chu nom chereng a, mingol ho a gahou thei behseh vang, ihi behseh talou chu. Adeh deh a gamdang a kona online a hung jao ho na. Amaho deh deh hi, ihet lou chu. Kei kati ja bou chu. Hia hi kei la oipi kaja han cha cha kalut mang deh deh jiu. Ima kihi lou na. Chihna thepna jilna degree ima kinei lou. O, ahivang Pathen in chihna vet lou kha khal khal le kakipa ji dan e. Pathen kathangvah chu. Hia chu, mihing gam a chu lungneo um jin hi, hijongle. Eihatsah pa vang a ijakai bol thei kahi. Tunia namasang uva kahung din thei hi, keima chihna thepna vang ahipon. Ipau, eingailu pau, hingjing Pathen, Jesu Christa mi ngailutna jal a, ama vanga hung ding kahi bouve, namasang uva hi. Keima hina ding ding hileng, ding tah hoi kahipoi. Mihing chu hinge, aphanai kimusit thei kidem thei hi. Ihou i Pathen u hi. Ja um tah, ja um penpen, aloupi penpen ahi ti hi, geldoh jing ute. Pathen loupina dingin. Taona ngaicha message khat. Ahung jingin, chingthei tah a hung kihoupi khat. Koi bep hi ding katin. Kavet na le, ama jong ja teitei ding hin, kipana nal jo hen lang. Ama chu ahen thim mel in kamun, ajinu vang khangthah sat hoisel jing amel jong. Mi melhoi tah khat ahin. Hoilanga kimaidoh ham. Akilom lheh jeng hon in, alim hon jong ahin thot uvin. Kalungdon kei phat chun keiho kahi ve tin. Gamdang a alim ahin thot in kavet na le. Smart that jeng u. Akum hon vang chu kithim le kilom in. Ana ma hihen kati e, ipi. Eia dinga i future hung hi mai thei hen. Ahivang a hichea kamudoh khat chu ipi ham tile. Meeting khat a kagajao ding hin, lhachaten in nin taopi hon in ati chu. Agajaona meeting chu hoilang in ipi bep siu ham tia chu, kei jong chun kihedoh ten ta ka-engdoh le. All India ipi ti ham. DGPs ho na. DIG, DGPs ho All India hi, amaho hoilai lai ham a hi. Akikou khom uva conference meeting khat anei dan u chu. Home Minister toh. That's close tah a, mi tam behseh lou, atou khom nau lim ho jong ahin thot in ahile, kakindoh jingin. Achu, Pu Khaipun in hou nau chu, kageldoh in ahile. Kalunga hung kilang jap in ahile. Achu, hichelai mun a jong, Ahi tabang behseh chu, Pathen jal a kihi lou ahin na. Adeh dia, amun a hung thei lou, tohmun nei a gam chom chom a hung pang ho hi. Lhagao lam a eiho sang sang a ha, tahsa lam a jong kineppi um tah tah ahi, ti chu Pathen loupina ka phondoh hin tin. Hia chu chulai a hi mi tampi akitan dan na le, akiven dan na hita chu kituh kon dan u ta chu. Kiven angai je. La khu, lhen chom chate jong ahin lhep lhah ding hi akiti bou ve. Kilhep lhah sah lou ding ahi. Atia, akihui tup chan u le. Pathen ngailutna, o, eihon ichan u lungmonna le kipana lhagao mitlhi halna pa hi mu jou talou, chang pha talou. Apat mai tan. Chomcha iphat u Pathen in eigonpi pau hi ikai chul bep u na. Eiho jong ni 40 ham khat, athum dan a chu tao ding in ahi mai thei, tua hi ni 800 val itao lou ta chu. Ahi pi jong le lhagao a kipana inei jing uvin, phattheina ichang jing uvin eiho chu ikipa pa jing diu ahi. Chutabang kiven ding thu um jeh a chu, akiveng hong kiveng hen tin, hijong le, ibol chamkim jou lou khat um e kati chu ipi ham tile, First John bung 4 chang 1 chang 6 langa chu vet kit na le, ipi ti eiseipeh uvem. Isim ging diu ham nalai hi. Bible a konin. Hin sim nge, athupi hi Pathen Lhagao chule Christa dou lhagao. Ngaite ho, nanghon lhagao tapou tahsan hih un, ati. Abona atahlem um ding tina ahi a chu, lhagao tapou tahsan hih un. Ahin amaho chu Pathen a kon ahi, ahilou hettohna dingin, lhagao ho chu kholtoh in. Ngai kasah, gil kasah chu eipao dinga, kholtoh ati pa hi na. Kholtoh ati pa hi bol nom lou chu eimiten. Thil hi, kholtoh chet chet ngai hi chu. Kholtoh louva, decision ilah jiu hi chu ibol khel nau. Lhagao ho chu kholtoh in, patep jiuvin. Chu chu kholtoh ding patep ding chu. Hiche lai hi chu ilhahsam nau na. Atahlem um ding ahi a chu. Kholtoh in lang patep uvin, patep jiuvin ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem ho tamtah asohdoh tai. Hiche hi nanghon Pathen Lhagao chu nahet diu ahi ati chu la. Ipatep uva ikholtoh uva le Pathen Lhagao chu nahet diu ahi ati chu. Ikhol uva ipatep uva tunia Pathen Lhagao ahi ti chu ihet thei u chu. Hallelujah. Nahet thei lou diu ahi tilou pi a. Ipi dia kikicha, kikhol ngam lal kei diu. Ipi dia kipatep ngam lal kei diu. Min nahet thei diu ahi, khol uvin lang patep uvin ati chu. Hijeh chun ikhol uva ipatep u ahi. Jesu Christa chu tahsa hung ahi, ti janom lhagao chu Pathen a kon ahi. Hiche Jesu jada chan chu Pathen a kon hilou ahi. Ama tah chu Christa dou lhagao ahi. Athu umchan najah sau chu ahi. Ama chu hung ahitai, chule vannoiya aum pat ahi, ati nalai chu. Jesu Christa. Ajahda i umlou pi uva na. Koi jahda ma lah lah. Jesu mina itao uva, Jesu mina counseling, lhagao mang imat uva. Jesu mina lhagao buh toh kidinte uva. Jesu ivahchoi uva. Ti chu photchetna hilou ham? Kanaote ho, nangho Pathen a kon nahiuvin, chule hiti ho chu naneh jou tauve. Ajeh chu nangho a umpa chu vannoiya umpa sanga chungnung jo ahi. Hallelujah. Amaho chu vannoiya kon ahiuve, hijeh a chu vannoi thu jeng bou asei u ahi. Chule vannoi in amaho thu chu angai u ahi. Eiho Pathen a kon ahiuve, Pathen hia chun eiho thu angai ahi. Pathen a kon hilou chun eiho thu angai lou ahi. Hichea hi eihon lhagao dih le lhagao dihlou ihet khen thei u ahi, tia Pathen Bible in kicheh tah a eiseipeh u ahi. Hallelujah. Hiche lai hi ilhahsam nau le akivat kati pen chu. Hia chu tuni in achaina kahin seinom chu, atahsan, atahsan lou, ahilou le hitia hi kinelbou tamna alang alang thu asang lheh tan ahile, asei lang lang hi athem lheh jengin, aboncha hi Bible a pansa ahi soh kei jin, chulanga achepi a tao ho jong Pathen thupeh ahi, Bible a kona jong, athuphon um pat jenga jong Pathen, Lhagao Theng ama tah in, vannoiya dinga kapeh kathu ati bou chu. Agimnei dan chu. Hiche koi ham kathu keiman kapeh ti ngam ding. Aneipa tailou asei ding dang umlou ahi. Vannoiya dinga kapeh kathu a kahoupi nau atia. Aum pat ta jongle isimdoh sau chu la. Tu chung jing a chu Bible chang mun ijat khat ipeh u chu, isimdoh sah u chu. Hiche Bible toh kikalna umlou. Bible neipa hinalai ahi. Hiche Bible mangcha jong chu eihoupi u ahin. Akitomona, akikalna ihol uva le, iboi bep diu ahi. Akikal a le Bible mang hih bep ta. Bible ajah nom lou ding chu. Achom chom asei ding. Bible toh kikal ngan asei ding ahi. Bible toh kitoh a eipui uva, a Bible jing tah jong eipeh uva isimsah u chu. Aphotchenna ahi, alhingsel ahi na. Hiti ahi jeh chun ahile, kanel kale adih poi, ti ho jong Bible chang ngan changa pansa hi kit, akhoh mama jing tan. Akal a, lhagao thu a lut thu jou lou, kal a, sum le pai hol a, ahilou le, lou natong ham, ahilou le toh mun jat chom chom a boi, Pathen thu a dei banga kimangcha jou lou, kiti le. Amaho hi mi tampi hi boinoh phah dinga um liu ta chu. Acha bang kon kha ngai le Bible chang kiha sim jeh a chu o, atia. Mo tahsan san jong um da lou ta chu tu khun nga hi na. Patepna le kholtohna lang hi kilhasam mama jing ta, chi hi de, bou ve, chi hi de. Akisei lang lang chu, angai a le adih e chi lang, ai lang adih e ti. Jania video khat hung tha viral kit chu koi ham tu chan kahe nai hen. Nasa mong mong in ama jong chu na. Abang khat chu kangai a le. Kalungthim atong kha lheh jingin. Houlha chu ho. Ahoupina ho bang chu dih mong mong ahi, Pathen thutah ahi, cha hung gingdoh kha na. Chai ji men tia ana um masa chu, doi le ai a kibol ho, kao lhagao kiloi na suboi ho chu, thempu ho, doi choi ho koma na kilhoh lhoh lou ham ati chu la. Ji Pathen thutah kitoh poi tia na kham kha vam, vetna na koi kha vam, na nosoh na koi kha vam, tan ho ta chu. Dih chan hi chu la. Atua hi chulai muna, Pathen in chulai muna ajah phat na chu, thempu doi le ai koma che sanga, Pathen thu hitabang damna um tai, iti uva hilai mun in bel soh kei u le. Tam hi chu, lai mun um masanga chu nahet doh lou hi chu. YouTube a pe lou chu doi them hon. Iti kihet ding. Ahivanga keinin thempu jong ijat ham khat kahoupi hon a, apeng tha jong um hi chu. Khat pa chu ihung kou uva, tulai kiboi behseh in min hung ngaichat jong le kiphat lam um. Phat hi chulanga hi kibichin val in na, kidal jou lou, kihet them diu hin. Hiche lai chu ka on tho hon chu. Sot thim ahi tai. Thempu pa chapa hung tan, hung kon kapa dammo e. Taona kangaichat lheh jing uve, akhoh lheh, a serious mong mong e dammo na kalung u gim e. Suna ding kahe tapouve. Pathen lhacha teni, nang ning taopi teitei hen ta car khat anpui a. Gari jong kanei nailou piu chu, sot ta chu me. I ngah dan jing u. Jana iya chung thei an ponge. Iti na ngaichat u le nangho muna nahung diu chu me. Kati hon le. Achat lo thei ahi ati chu. Akisuling thei ahi ati chu. Aumna muna chun achat dan in isuling a le aboi jing ahi ati chu. Kondan ahitai ati chu. Pohdoh thei lou. Khuti lou la kan poh teitei ding ahin. Poh thei lou ahi jeh a kahung kou tho nai hon ei lungset tah in hung teitei hen atia. Ahi cha chu ahile mi damlou tia ready kei in kache hon in. Kot phung kalhung chat hon a evangelist nun kakhut an mat na in thim si. Kiging u, kiging phau. Chule ilutna ding in a hi thilsoh khat um ding ati chu. Hetchat jeng chu. Pathen kathangvah e. Kagalut hon a le. Lhunglai a nakijam a kon jing. Alona jim lou. Ei, chulanga hung lut ve, chulanga hung lut ve. 1000 hung lut nei, 3000 hung lut nei. Tua 7000 aphatah ve ati chu. Thempu pa chu. Nasa tho chu beilou pi chu. Katao hon a, kakituh to hon a. Kahung kidin teu chu. Chea chu ipi ham asei u chu. Doi choipa thempu pa chun, adoi jah ho, ami bol ho, anatohna pa chu. Akisuh lunghang a, akibol khel kha a, adoi choi ho, athilbol ho jouse chu hung kile a, sang sang a ama chu attack ahin bol u chu. Thil ho chun. Tha dinga, achung uva lunghang a na, abol la 7000 lang hung lut ta. Hia chu kondan a pohdoh thei lou a um a, amun a kagache hon chu. Kagache hon in, kahung tao hon in ahile. Hei ha, ajam loi, akipeh uvin akhoh tin ti ama chun ahin sei thu thu ahi, thempu pa chun na. Chomkhat jouvin nava tah in ahung um in, ati ahung kilham in, ahung toudoh thei in, kahung kihou thei tauve. Hallelujah. Diu atam cheh hung kon ding. Chuteng le, nathoh jou lou ding ahi. Napan jou lou ding ahi. Pathen nanei ngai, napengthah ngai. Kahung kihou uva le, ami houpi nop tah chu, chubang, min ahin thoh, mi ahung natna hi, atahtah min ahin thoh a, ahung gim phat le bou houpi hi nom chu. Counsellor khat hina kin kahe ne. Ahoi pat, ahat pat, ihoupi le lut but lou. An thoh lal thim a la lut jep in tin. Ha thoh an thoh lal a la lut bei cheh kit in tin. Athi dinga hung kijam chu. Ha tam sei ngai lou. Chang khat chang ni sei la peng tha jeng bou chu. Mihing te. Kan houpi tauvin la, lung kilham jal jing, kipe lha jal jal jing. Hicha chu aman jong ahina natoh tham jouse ahin sei ta chu, kei hiche kahin thempu kahin, mi kajan in, atia, hai, nathu hin pot o, chu chu Jesu mina isuhbei diu, nanopna um henge. Adoi thu ho, athubom ho, adoi thu ho, diary ho, lekhabu ho jouse ahin podoh a, ajah amanchah lou sem ho jouse ahin podoh a, kang hon ahin koi chu. Hallelujah. A diary kahin phoh hon a kavet u le, tunia ha euna thei hilou chu, inop nop, iumna mun a inop nop a eu thei hilou hi mihing na. A diary a chu vo koi koi min kigol hitam. Kahet hoi sel sel jong jao hi. Tunin vang seidoh ponge. Ma khan sei kit a. Pastor wa na men. Houbung upa ho na. Um chu diary a chu na. Abona, ache ho min amahon jong record abol u. Elai jong taona ma record kibol chu. Amin, akhomin. Masanga chu nakikoi lou ta, kikoi ta chu houbung min. Houbung min nakikoi lou ta, kikoi ta chu. Kigol lha jing ahi, KBC, KCC, ECA na, ti umlou, khantum umlou chu, hung jouse chu min list kikoi chu. Athempu hon jong chutabang a chu min list akoi u kavet hon chu. Aveng, anu apa, na, kicheh chep chep ma kikoi hi chu. Anatna ho. Abona detail a koi hi, alut jat ho, pon ipi ipi, acha ho loina, uicha ipi ipi, apoimo ho chu, bona kavet uva, achu hallhah ding. Pathen mina kipehlhahna nei phat chun, taona kanei uvin, keima khut teng hingjing Pathen minin kahin go uvam ve. Hallelujah. Kahin dalha ma jong navahsel in aumin ati akilham tan. Ajing jingkah masanga hi keini jong iti lom lom a kithou hah kahi hon lou ti chu. Ajou le akinopsah a, athou vai gei mong mong a, itiham khat nimu den uvin ati uvin. Pung 10 le nahung u jong le tua kithou nailou na kho dan. Jong le kanop mu thu hilou, kakinopsah jeh u hilou ahi. Jan la chu mamut u te ta kakitom leu le pung 3 a kaimut u. Chi dinmun ahi ta a chu jingkah lang hi, kimatho hi, kivai gei jep mai ta. Hiche lai a chu jingkah pung 7 a taona kipan hi chu. Damlou taona ngai chu jingkah. Phalbi, bilou thu umlou. Jingkah pung 7 a kakipat jiu ta chu. Mi aja, aja tou jing ahi. Jingkah hi taona ma kana tou le ama hung kitaosah a hung kit ta chu nom asah behseh ana. Achu relation koi ding, Pathen thu a kihou diu, ikivop diu, Pathen na itoh khom diu, Pathen le jingkah chu ama hung kitaosah na hung tan. Langa hin insunga khu katou uva, katao uva hile, ama hin nom asah eu leu jing. Koi ham kaloi ho khat chun alungset behseh a, ati kham ho chu ameh lhah pi chu ta hi. Ameh a malis abol a, asangkhol a kisuhna, ana na na ta na eu le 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 nupi taona kimansah ho le kot phunga khat nu na ma, ai, nangpa chu ipi nabol lai o, atin. Ama jong vet le, hei, nahung ham o, ati. Sum tampi nala. Naosen kap kap jeng phat ding nati hung kipui a, nasei jat jat kape. Ati. Lai ipi na nabol deu du ham, ata. Akhat pa. Ati kong ko. Kavet le kalungset ngap chu. Ata jachat kikoi. Ei, kei themu te ngaidam mai uvin kei jong lai kahin bel ahitai ti chu. Hoitah kadoh uva le dam ji nam kati uva le, ipi dam ding ham o, ati chu. Athilou tah kihouto uva kithutoh chat uva le, chomkhat khat guarantee kape ji uve ti chu. Abang hapta khat, abang lha khat, abang lha ni guarantee pe, nache ji ji na dinga. Nache phat le, ansei khu hung tam jep jep ding. Pon, ati jongle nute hon, ve kha lou, sil kha lou, athah sat thempu a ding pa chat, nu ding chang ta, athah mo mo mi toh kha lou khat. Achun tup chat uva, achoipeh jiu chu. Sum jong khu, alhompen a 4000 5000 kipan chu. Atamjo lhangpi khu, 20000, 30000 hi chu. Ijat napeh u mo, ei, tamlou pi thempu pa koma chu, 10000 ham khat bou chu. 20000 ham khat bou chu, chu lou chohna hi, atia lou jong bottle bottle a kana lou. Ipi ahelou ham, kahepoi. Nahet lou chu nadon jing na. Thina thei jao jongle, poison jao jongle, nadon ta hila nate. I ngam dan u kholtoh na umlou chu mite. Blind a kidon jing. A pharmacy doctor lou ho chu min hoitah a neh ding dan gei gei a min hil uva kijih khu lou. Ama chu ipi kihel ham, bottle 20 chang ta, ilo le ni bat bon in tin, ipi hel ham te kahe he. Na don jing na te i, nupi khat jong phat lou a thi chu. A oi pu teng in tin, tham le sal teng khong banga, hapta khat vel ka umpi hon ama vang chu hithei talou chu. Ultrasound, CT scan abona check bola kasol uva le, athin dung, agilpi dunga hi, abi um akidon kha a chu, alak alak akiphut ne tiu chu. Alo ni jim talou na. Aroi a chu pharmacy lo hon jou talou. Akit a, nupi khangthah nalai chu. Hapta khat jong athi ahi te. Alou ho chu 20,000 le 7,000 kan pe ta. 10,000 ham khat bou chu. 5,000 ham khat bou chu. Maicham a ijat na koi a. 50. Atam pen 500. 500 khel hi kikoi thei lou a igel ham kai. Asum tampi pi koi u te tina kan sei lou pi a. Pathen a hung phal ta le lungthim sel a ikipeh nau pa chu kasei chu. Asum chu kikoi le kikoi lou le lang chu kidon lou chu. Anei lou behseh jong le kalepi ji hon chu. Bara, ana khoh ding set set, kivetsahna ding apoimo kha jong le na, kisol hi tahsan na chu doctor koma che ngai. Ahivang Pathen a panna dinga taona masat ngai. Satan natohna ho vang chu ahile, koima nalo ni ji helou, Jesu mina bou dam ding ahi. Hiti chun, numei lou asei deh deh chun, numei ho lou a khun, vo e. Vo e jong ajao e ti kha jong asei. Anamse thei pen pen a vo e ho ba long a pi pi a, ai ha la, i lon nia la sunga chemical a hu khat hung kiform pa kho, hiche kho thi kanei thei poi ti donsah le, an tum lhadoh je ti jong asei ve. Anamse deh da. Ahivang a chu hoilam khat chu koh ding, hoilam khat na chu side effect um ding tina ahi te. Eng a hilang chu lang khat na thil chom ahi na. Thil hi kholtoh dil dil apha e. Hia chu i patep uvin i he uve. Ti pa chu hin tin. I thu hi asang lheh tan. Ajo ajan hi a video hung viral pa chungchang thu kan sei le chan chu kahung galkai hen. Nilhum ken sei jong leu hen, i toh ho, i tham ho hi, sei seng lou Pathen jal a um ahin. Hilang chu, chutin tin, an thuseina chu kangai a le, achu ban, thempu koma che ban, ana he phalou nadon lou uva ti chu dih kasah chu. Kapohnat kaseidoh thei lou, kamit a kamu, katham, katoh khat. An seidoh in tin ama jal in Pathen kathangvah e. Koi ham, Pathen in mangcha hen. Hichu, i sei thu hi a, atahtah practical hi lhahsam u chu. Ahi chulai a hi, ahung le, ihung u le, thinglhang lang peh jong ahung boi a, gamla kaboi, aum lou hilou mi boi chu la, aboi chu iti nangin boi hih nati a najah da ham. Aboi chu kithopi jo ding chu la. Pera boi nai vam, pe bola mi kho ja, kholai chia chi nai vam ti po. Alo kholai a um phat in, adam lou, Satan jong akibe ti dan khat nei sei pau hi, Satan i chaisang nau jo bou chu. Achulai atam thei pen, eiho kiu hitalou mi state dang a kona jong, nam dang ho hung a chu mi chu, atam ding hetsa hen na. Hiche pa chu, suhchetna kha anei na hile, hoi kasa lheh jing in chan chu kan sei hin tin. Eiho dinga kitilkhouna hin tin. Achaina pen pen ding ahin, hiche dinmun a i din tah jeh uva chu, tunia, koi hijongle, i nam pumpi uva koi hijongle. I geldoh diu, i chih thei diuva kadei chu, Bible thu a hitin akimu kit in. Kichat um pen khat chu. Kichat um pen. Eimiten i kichat lou khat um chu. Kichat um pen pen eimiten i kichat lou. Bible a konin simdoh inge o. Matthew bung 12. Matthew bung 12, chang 31, 32 hi hin sim nge. Hijeh chun kaseipeh nahiuve, mihemte achonset nau le Pathen ataitom nau itobang hijongle kingaidam ding ahin, Lhagao Theng taitom avang kingaidam lou ding ahi. Chule koi hijongle mihem chapa douna a thusei a chu kingaidam ding ahi. Lhagao Theng douna a, Lhagao Theng douna a thusei a vang chu tuhin laijin jong, khonunga hinkho hunglhung dinga jong ngaidam amu lou ding ahi. Hiche kichat um penpen, ahivanga eimiten ikichat lou. Hiche kicha leu hen iti behseh ahi, akoi akoi ikihou lou diu chu na. Ikoltoh diu, ikihoutoh diu, itaokhom diu, ivetchil diu, khat hetna, khat hetna, ikithukop diu. Iche ti bou inte, tia khat nasei le, o, hiti ba ti chu, ivetkhom diu, itaokhom diu chu. Itaokhom diuvin, o, ahi penpen a chu, Pathen in itao teng ule eihetsah diu chu la. Chutengle iche dih diu chu la. Tua chuche chu umlou, kei ahepen kahi, kei athempen kahi, ken kahe. Ti dan a hi kisah uva, a Bible ijah dan ho jong hi, mi khat in abon a hejou kei dan a i um uva, final ibol chat chat ngam u chu. Mi khat in asei chai jou ding le, ipi Pathen thusei hijat na um ngai ong. Khat in abon cha ken sei chai tah tah. Mihing hijat in asei jou, asei seng lou, ahil them jou lou Bible hi. Pathen thu. Mihing chihna. Koiman hiche hi adei dei a, kai thei a, adei dei a, itan thei hilou ahin na. Achang khat mei mei jong khu seisoh kei leu hin, iko dan u chom cheh hi ding bou chu. Chuhin hia chu ichih thei diu, kichat um pen chu Lhagao Theng taito mi hi kha diu pa hi, nasatah in kiveng u hitin, Pathen ginna le jana lama kihambol u hite, tia achaina kahin sei nom e. Chuchu, tunia taokhomna inei masang uva, Pathen thu a khat le khat ikitilkhou nom nau hen tin, mihem a kihi in, kigelkhoh behseh jeh a seikhel seibal um khan tin Pathen in eingaidam uvin tin, achaina in, tuni chan gei a tang louva, inam u ingailut uva, Pathen imu chen uva, dettah a idin pau hi, loupi kasa in. Nachung uva avel vel in kipa thu kahin sei in, hiche lai mun a hung jao ho jouse, online a pang ho, nabonchauvin. Chule, toh ding tham ding helou banga, ngajao ving jong tilou, ikou jongle hung patep jong tilou, aumna mun a, atahsan jong hilou, Pathen hou le cha lentah a kigel a, hoilai ahin seikhel diu ham, ama khu hoilai point khu, aseina lai khu, kat doh ding, alhunga jong hikit lou chu, adeina lai lai khu, akat tan ding. Hitia kisa lunggim a, aphat jouse sumanga thil dang boipi theilou liu tabanga pan la ho hi. Tunia jong, amaho jong ilah uva hung pan ding katahsan in online a. Ipi chu jongle ahung jao jeh uvin nabonchauvin chibai kahin pe uvin. Kalungdon na tah hi chu, ahepen, aboipen, Pathen le cha lentah dan a kitigel a, ahilai a en na man lou, imu man lou a hibanga kiboi ta. Ahile hoilai tah sepi a tua Pathen le cha kahe ti a. Iti kah a khu, hiche lai video ho sem a phat jouse kichai ta dinga, Pathen na iti kah a toh got. Hiche lai a boipi ho Pathen na katong e ti le vang chun ama kigel dan hen tin, hiche jong chu asodoh jou ding katahsan poi. Ahi chu ngailutna neitah a mi khat huhdoh nom mong mong a thilpha Pathen thu toh kitoh a houlim khat akihe in na. Igalmi banga, akinapi banga, kidoupi banga, kho banga ki-eu leu louva, mi aning a kah seilou makhai, seilou ding um talou leuva, seilou ding ho geigei, aboncha kei a sei ding, seilou ding ho jong seilou ding geigei, abon a kisei ta chu. Ahi chu chun, i-am tipi a, koiham khat chu, ache khel le tengel jong le, sem pha naisa hi vet ta. Atil be ding bou chu. Chuchu ahi in. Hia chu tunia abul a kahin sei chu ipi ham tile, Pathen in inampi u vilna point thum cha chu, point li cha chu, ana sang them u tile, ana them leu hen, sotna kichai ding, ilunggel ho jong ilolhin ta mai thei u ahi. Tuhin ikidei den tauvin, kinel, kidem bou tamna na chu tan, achai chaina min Pathen in, nanam uva dingin taokhom uvin, mun khat a itaokhom le ahat e, nakituh to uva, nataokhom teng ule, Satan hon athu lal dan u chu, taokhom khat khat a chang chang tao mo ahipoi. Hinla Pathen chate ahung kisukhom a mun khat a kilungto tah a taokhom kiti hi athahat dan chu. Satan hon jong athoh jou lou ahi. Hia chu hung khom uvin lang, chulai a kana kitohna mun ahin, nanam uva dingin hung taokhom uvo, tia thu eipeh meimei u chu. Hia chu ahethem sese hung khom uva, itaokhom u ahi. Ahi chu mit ding ham tia, lhakhat lhani kah mit ding ham tia, ivet u le, mit ma lah lah, kong cheh cheh, kong cheh cheh, el cheh cheh, chi cheh cheh. Uvo. Nangho dinga damna pe nahi. Advice ibol bol jing u chu. Pathen in ipi asei ham ti chu khol ding, gel ding chu. Taovin ati chu. Itaokhom diu chu. Atua hi ibol bol uva houbung khat phu ding langa iheidoh got u chu. Chi lungdon um tah khat in. Ahoubung toh level kibang khat a khu, akicha ti ding ham, ipi ham kahet them thei lou. Musit lang ti ding ahi behseh lou, huphul lang ti ding ham na. Engsit iti jong le chun sei thei tho na. A level kibang thim a hi, kibang tah a hi, ata khu ahin lah got uva. A rank, a level kibang leu a hi, ahin lah got phat uva hi, houbung tah a ahin tao ta chu. Dan asem uva, ata chu, houbung tah level kibang a ahin tao hi a. Hiche chu kihilou chu lo. Eihon, apuna a, nam ngailut, gal inei u toh, athiam mang toh, ipuna nu hibang ilunggim toh, Pathen koma kisugim u tin, tao te ta kitao khom hi bou chu. Hethem u le, ahung jou lou ho hin. Chadonna ding ho na, i thahatna diu a i pan jing thei na, i tosot diu hi chu. Kihol a kahung jou poi na ho, niseh a na tao. Hoiya neh na kihol uva, sum le pai na kihol man u hinam, na lhahsam lou ham? Lungsetna um e, nam a dinga hibanga na pan u pi hi kan pahcha uve. Kei la kahung jou pon, hiche beh in thei tui na don u, ha tauvin, hung tauvin, hung pang jing in ta, i tosot diu. Dol ta chu tua hi. A level kibang tiam khat i vet vai bol le le uva houbung toh kibang tan khat a kho i kitatu diu a kho a suhdoh sah got u hin. Hiche hi adih thei tapon na. Aleng tan i tai chi chale i hung kimu soi diu. I hung kijachat thei u. I nop i da kibanga hiche dinmun chu hung lengdoh ding. Hiche chu kidei lou ahi. Koi hile nam mite ho tunin gel pumin ana gel khom utin. Pathen henga i lhut thei chan lhut utin, nam a dingin, nam damna dingin taona nei utin, halna lungmonna kipana i chan jiuvin kipa thu sei ute. Satan natohna, Diabol natohna te ho lah manga umna dingin Pathen henga taona nei ute. Taochaina hi Pathen lhachanu evangelist nu in in sempeh uvin tin, chu tunia i phat chaina hung hi ding tai. Thanom tah in ding khom utin, lunggil tah in Pathen phatchai khom ute.